Sabon ng amo bebeb, ho. Kay makanto na naman. Kaskason. Mabakala na makantiya niya diding. Oh, wag ka dyan pupunta. Go lang, go, go, go. Gaga na, gaga, ga. Oh, slowly. Slowly. Slowly, bebeb. Huwag ka na dyan, di makita mabumbom. Kanina. Wala kita susi, wala kita dala. Kanina. Tana nga, bebeb. Slowly lang. Kaskasong ka na naman. Inhanap na. Wala eh, si Bebe, walang uwian na ini. Ha? Oo, huwag kang tatakbo. Parini, parini. Oo, makanto kita. Wait lang. Habok ka sa ako. Alakan, mama. Ano na? It's okay. Say hello. Ano yan? Ano yan? Payong. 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 Ano sabi ni Mami? Ha? Dito, sa gilid. Kanan. Talaga. May agyan na maganda. Parini, parini. Eh, mabakal kita. Ano, mabakal? Oh. Bakal po. Ano may bilhin? Choco mucho, ate. Tagpira yun? Oh. Dalawa. Hindi ka kasya. 5 pesos mo. Babakal ka man 5 pesos. Thank you. Bye-bye. Kiss na, Mami. Kiss, Mami. Bye-bye. Bye-bye.